Fiawo pagbalẽ gbãtɔ. Fiawo pagbalẽ ta gbãtɔ. Adoniya ɖo eɖokui fiae. Esi fia David tsi xɔ ƒe geɖe la, vuvɔ wɔ nɛ ale gbegbe be, ne wotsɔ avɔ geɖe nɛ hã la, vuvɔ gawɔ nɛ kokoko. Esia ta eƒe dɔlawo gblɔ nɛ be, na míadi ɖetugbi si menya ŋutsu o la, ne wòanɔ fia gbɔ, anɔ edzi kpɔm, ate ŋu amlɔ egbɔ, ale be wòade dzo lãme na míaƒe aƒetɔ fia la. Wodi nyɔnuvi dzetugbe aɖe le Israelnyigba blibo la dzi. Wokpɔ Abisag, Sunamitɔ la, eye wokplɔe vɛ na fia la. Nyɔnuvia dze tugbe ŋutɔ, elé be na fia la, eye wòsubɔe gake fia la medɔ kpli o. Le ɣeyiɣi ma me la, David ƒe viŋutsu, Adoniya, ame si dadae nye Hagit, la ɖo be yeatsɔ ye ɖokui aɖo fiae ɖe ye fofo, amegãɖiɖi la teƒe. Ale wòdi tasiaɖamwo kple sɔdolawo kple ame 50 siwo anɔ du ƒum le fia la ŋgɔ la na eɖokui. Azɔ fofoa David mehe nya aɖe ŋu kpɔ alo he to nɛ kpɔ le eƒe agbe me o. Enye ɖekakpui dzeɖeke aɖe, eye eyae dzɔ ɖe Absalom yome. Adoniya he aʋafia Yoab kple nunɔla Abiata ɖe eƒe akpa dzi, eye wodo ŋugbe nɛ be yewoakpe ɖe ŋu wòazu fia. Ke ame siwo ganɔ fia David yome, eye womede Adoniya dzi o la, dometɔ aɖewoe nye Zadok kple Benaya, ame siwo nye nunɔlawo, nyagblɔɖila Natan, Simai, Rai kple David ƒe aʋafiawo. Adoniya yi En Rogel, eye wòtsɔ alẽwo, nyitsuwo kple gbɔ̃vi damiwo sa vɔe le Sohelet kpe la gbɔ. Ebia tso fia David ƒe viŋutsu bubuawo katã kple fiaŋume siwo katã nɔ Yuda la si be woava kpɔ ale si woaɖo fiae la teƒe. Ke mekpe nyagblɔɖila Natan kple Benaya kple aʋafia siwo le David dzi kple nɔvia ŋutsu Solomo ya o. Nyagblɔɖila Natan yi Batseba, Solomo dada gbɔ, eye wòbiae be enya be Hagit ƒe vi Adoniya zu fia azɔ eye míaƒe aƒetɔ David menya naneke tso ŋua. Ne edi be yeaɖe ye ŋutɔ ƒe agbe kple viwò Solomo tɔ la, ekema nàwɔ nu si magblɔ na wò la pɛpɛpɛ. Yi fia David gbɔ enumake, eye nàbiae be, nye aƒetɔ, menye wòe do ŋugbe nam be vinye Solomo aɖu fia ɖe yeyome, eye wòanɔ yeƒe fiazikpui dzi oa? Ekema nu ka ta Adoniya le fia ɖum? Ne ele nu ƒom kpli ko la, mava ɖo kpe nya si gblɔm nele la dzi. Ale Batseba yi fia la ƒe xɔ gã me. Fia la tsi ŋutɔ azɔ, eye Abisag nɔ esubɔm. Batseba bɔbɔ hede ta agu ɖe fia la ŋkume. Fia la biae be, nu kae hiã wò? Eɖo ŋu nɛ be, nye aƒetɔ, wò ŋutɔe ka atam na nye, wò dɔla, le Yehowa wò Mawu la ƒe ŋkume be, viwò Solomo aɖu fia ɖe yeyome, eye wòanɔ nye fiazikpui dzi. Ke Adoniya boŋ va zu fia fifia, eye wò, nye aƒetɔ, fia la menya naneke tso eŋu gɔ̃ hã o. Etsɔ nyitsuwo, nyivi damiwo kple alẽwo sa vɔe le eƒe fiaɖogbe, eye wòkpe fia la ƒe viŋutsuwo katã, nunɔla Abiata kple aʋafia Yoab, ke mekpe Solomo, wo dɔla ya o. Azɔ la, nye aƒetɔ kple fia, Israel blibo la ƒe ŋku le dziwò, be woanya ame si anɔ nye aƒetɔ fia la ƒe fiazikpui dzi aɖu fia ɖe yome. Ne menye nenema o la, ne wotsɔ nye aƒetɔ fia la mlɔ anyi be wòadzudzɔ le fofoa gbɔ teti ko la, woawɔ fu nye kple vinye Solomo abe hlɔdolawoe míenye ene. Esi wòganɔ nu ƒom kple fia la ko la, nyagblɔɖila Natan va do. Wogblɔ na fia la bena,
Nyagblɔɖila Natan le diwòm, ale wòdo ɖe fia la gbɔ, eye wòde ta agu nɛ. Natan gblɔ be, ɖe wò, nye aƒetɔ, fia ɖe gbeƒã be, Adoniya aɖu fia ɖe tewòƒe, eye be wòanɔ wò fiazikpui dzia. Egbe la, etsɔ nyitsuwo, nyivi damiwo kple alẽwo sa vɔe, eye wòkpe fia la ƒe viŋutsuwo katã. Ekpe aʋafia Yoab kple nunɔla Abiata hã. Wole nu ɖum, eye wole nu nom kpli fifi la. Wole ɣli dom be, fia Adoniya nanɔ agbe tegbee. Ke mekpe nye, wò dɔla Zadok, nunɔla la kple Benaya, Yehoiada ƒe vi, kple wò dɔla Solomo ya o. Ɖe esia nye nane si nye aƒetɔ, fia la wɔ. Ke mena eƒe dɔlawo nya ame si anɔ nye aƒetɔ ƒe fiazikpui dzi, aɖu fia ɖe teƒe wòa. David na Solomo zu fia. Fia la gblɔ be, miyɔ Batseba nam. Ale Batseba gbugbɔ va xɔ la me, eye wòtsi tsitre ɖe fia la ŋkume. Tete fia la ka atam be, esi Yehowa, ame si ɖem tso dzɔgbevɔ̃e ɖe sia ɖe me, le agbe la, meka atam bena, viwò Solomo aɖu fia ɖe yonyeme, eye wòanɔ nye fiazikpui dzi, abe ale si meka atam na wò le Yehowa, Israel ƒe Mawu la ŋkume kpɔ ene. Batseba gabɔbɔ, gade ta agu le fia la ŋkume, eye wòdo ɣli be, o, nye aƒetɔ, mede akpe na wò. Nye aƒetɔ, fia la nanɔ agbe tegbee. Fia David ɖe gbe be, miyɔ Zadok, nunɔla la kple Natan, nyagblɔɖila la kple Benaya, Yehoiada ƒe vi ɖa. Esi wova la, egblɔ na wo be, kplɔ wò aƒetɔ ƒe subɔlawo, natsɔ vinye Solomon ɖo nye ŋutɔ, nye tedzi dzi, eye nakplɔe Gihon. Na nunɔla Zadok kple nyagblɔɖila Natan nasi ami na Solomon le afi ma abe Israel fia ene. Ekema miaku kpẽ eye miado ɣli be, fia Solomon nanɔ agbe tegbee. Ne miekplɔe gbe va ɖo afi sia la, mina wòanɔ anyi ɖe nye fiazikpui dzi abe fia yeye la ene, elabena metiae be wòanye fia na Israel kple Yuda. Benaya, Yehoiada ƒe vi, gblɔ be, neva eme, Yehowa wò Mawu la naɖo kpe edzi. Yehowa nanɔ kple Solomon abe ale si wònɔ kple wò ene, eye Mawu nana Solomon ƒe fiaɖuɖu nadze edzi wu wò ŋutɔ tɔwò gɔ̃ hã. Ale nunɔla Zadok, nyagblɔɖila Natan, Benaya kple David ŋudzɔlawo kplɔ Solomo yi Gihon, eye Solomo do fia David ƒe tedzisɔ. Zadok tsɔ lãdzo si me ami kɔkɔe le la, tso agbadɔ la me yi Gihon, eye wòkɔe ɖe tame na Solomo. Woku kpẽawo, eye ameawo katã do ɣli be, fia Solomo nanɔ agbe tegbee. Le esia megbe la, wo katã wotrɔ va Yerusalem, eye wonɔ dzidzɔɣli dom le mɔa dzi. Adoniya kple eƒe amekpekpewo se dzidzɔɣli la, esime wonɔ woƒe nuɖuɖu kple nunono la nu wum. Yoab bia be, nya kae le dzɔdzɔm? Nu ka ta ɣli le ɖiɖim bobobo ale le dua me? Yoab mekpɔ ɖenu le nya sia me hafi Yonatan, nunɔla Abiata ƒe vi, ƒu du va do ɖe wo dzi o. Adoniya gblɔ nɛ be, ge ɖe eme, elabena ame nyui nenye. Nyanyui aɖe anya nɔ asiwò kokoko. Yonatan ɖo ŋu na Adoniya be, ao, míaƒe aƒetɔ, fia David tsɔ Solomo ɖo fiae. Fia la ɖoe ɖa kple nunɔla Zadok, nyagblɔɖila Natan, Benaya, Yehoiada ƒe vi, Keretitɔwo kple Pelititɔwo, eye wodae ɖe fia ƒe tedzisɔ dzi. Nunɔla Zadok kple nyagblɔɖila Natan si ami nɛ, heɖoe fia le Gihon. Wole aseye tsom tso afi ma, eye du blibo la hã gli kple aseyetsotso. Eyae nye ɣli si sem miele. Gawu la, Solomo nɔ anyi ɖe fiazikpui la dzi,
hekpe ɖe esia ŋu la, fiaŋumewo va yra miaƒe aƒetɔ, Fia David, eye wogblɔ nɛ be, wò Mawu nana Solomo ƒe ŋkɔ nade dzi wu tɔwò, eye eƒe fiaɖuƒe nali ke wu tɔwò. Fia la de ta agu le eƒe aba dzi, subɔ Mawu, eye wògblɔ be, woakafu Yehowa, Israel ƒe Mawu, ame si na be nye ŋkuwo kpɔ, ame si anɔ nye fiazikpui dzi egbe. Vɔvɔ̃ ɖo Adoniya ƒe ame kpekpewo katã, eye wokaka gbẽe. Adoniya ƒe vɔvɔ̃ na Solomo na wòyi ɖalé vɔsamlekpui la ƒe dzowo ɖe asi. Wogblɔ na Solomo be, Adoniya le vɔvɔ̃ na Fia Solomo, eye wòle sitsoƒe dim le agbadɔ la me. Adoniya gblɔ be, mina Fia Solomo naka atam nam egbe be, yematsɔ yi awu eƒe subɔla o. Fia Solomo gblɔ be, ne elé ɖokuiwo nyuie la, ame aɖeke mawɔ nu vevi aɖeke o. Ke ne melé ɖokuiwo nyuie o la, aku. Ale Fia Solomo na woyi ɖakplɔe tso vɔsamlekpui la gbɔ vɛ. Esi wòva ɖo la, ebɔbɔ, de ta agu le fia la ŋkume. Solomo gblɔ nɛ kpoe ko be, yi wò aƒe me.